Ciri-ciri jih ôk keurebo jih. Geureuténg ôk Dajjal. Geureuténg ôk Dajjal meunyoe itamong seureungga lam ulée hana jiteubiet. Nyan ban keurebo ôk. Bèk enteuk neuduek bak keudè ka neupeugah, "Nyan ata geupeugah Teungku bunoe, nyan itrong na." Bèk droeneuh mak enteuk neuwoe ngon lakoe neuh ata geupeuleueh teuh. Ureueng nyang sihé gob nyan ureueng peuét kubu nyan. Ureueng sihé-sihé gob nyan, ipeusihé gob, ipeukeunong gob, iri hana peue iri, peukai peukeunong gob. Iroe kon habéh pikir kan? Ya habéh pikir. Watèe darurat jameun pakon hai peukeunong teuntra. Ho ureueng sihé-sihé jameun lé. Nya, kok palak wéh. Ureueng sampoe rumoh hai peukeunong, ureueng gampông hai peukeunong, sama-sama Islam di peukeunong. Qul fihima ismun kabir, ayat Allah nyan. Ayat Allah. Han geupeuamphon dosa malam nyoe apabila hana tatobat bak Allah. Judi online nyan judi nyan. Lam Quran geupeugah, "Yas'alunaka," mulia unsur api daripada unsur tanah, pane kuat tem sujud. Nyan sagai ilong, ilong ku mengaku hai ôn, Allah itu Tuhan, ku mengaku ilong. Ikah han ka mengaku, kok paléh ureueng, ka peugah droe sebagai Tuhan. Nya, ya, Bu. Iblih hana peugah droe Tuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Banmandum pujoe geutanyoe puwoe keupada Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyang beubahgia nyoe ka neubri keuseuhatan dan keuseumpatan untuk talangkah bak rumoh Allah. Dan seulawat beunandakan salam saban sari sabe-sabe tanyoe meudoa keupada Baginda Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keupada seuluruh asoe rumoh Nabi, sahabat Nabi seukalian. Dan takzim ulôn tuan nyang sangat istimewa pula keupada Abu Imam Masjid, Abu Imum Gampông, Teungku Geuchik, ya, seuluruh peurangkat desa, dan takzim ulôn tuan nyang sangat istimewa pula keupada seuluruh kaum mak, kaum ayah, dan banmandum aneuk miet nyang dimuliakan Allah. Mak Abu Geuchik lôn banmandum sidang nyan jamaah Nisfu Sya'ban nyang dimuliakan Allah. Mari sama-sama taduek taiktikaf, man i'takafa fil masjid imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Sibarangkasoe nyang jiduek jiiktikaf dalam masjid karena iman dan ikhlas, geupeuamphon dosa nyang ka lalu. Ha, mak, ka lheueh neuiktikaf? Ha, Abu, alhamdulillah. Kadang teungeut teulupi bacut keuadaan, ha. Ha, nyan ka meurumpok pahala nibak Allah. Mak Abu Geuchik lôn banmandum sidang jamaah nyang dimuliakan Allah. Teuingat ulôn tuan mak lam saboh kitab, keubeutulan na lôn ba catatan kitab. Dalam kitab Duratun Nasihin, karangan Syekh, ya, Utsman bin Hasan, jilid 2, halaman 330. Hadis daripada Abu Hurairah. Neupeugah dalam kitab tersebut, "Ata Jibrilu lailatan nisfi min Sya'bana." Ya, geujak Rasul, geujak malaikat Jibril bak malam nisfu Sya'ban. Ka teuntée neutreun, karena malaikat dari langét neutreun u bumoe. Berarti neutreun malaikat Jibril dari langét u bumoe bak malam nisfu Sya'ban adalah malam nyoe. Na peundapat beuklam. Ya, ladôm na nyang geucok beuklam, na nyang malam nyoe, cuma umum takalon malam Jumat, ya, nisfu Sya'ban. Nyang keu bak malam nyoe, mak, Abu, geutreun malaikat. Neutreun malaikat bak malam nyoe, wa qala, neupeugah lé malaikat, "Ya Muhammad, hadhihi lailatun tuftahu fiha abwabus sama wa abwabur rahmah." Ternyata malaikat Jibril bak malam nisfu Sya'ban neutreun u donya, neujak bak Rasulullah. "Muhammad, malam nyoe, malam nyoe, malam nyoe. Malam nyoe malam neubuka lé Allah ubena sigala pintu-pintu, pintu langét dan pintu rahmat." Berarti malam nyoe malam geugantoe amal, geugantoe catatan nyoe, geugantoe buku baru. Malam nyoe adalah malam geupeuék amal kebaikan dan malam nyoe malam sangat mustajabah doa. Meudoa malam nyoe, ka lheueh nyoe tameudoa lé seurapih bunoe. Tabaca Yasin, meunyoe geupeugah lé ulama lam kitab, na nyang lhée goe troh. Ya, pokok jih geuyue wirip. Ya, berarti bak malam nyoe, malaikat Jibril neutreun u bumoe geupeugah bak Rasulullah, "Muhammad, malam nyoe malam geubuka ubena sigala pintu langét dan pintu rahmat. Fakum, beudôh lé gata Muhammad." Ya, geubeudôh. Wasalli, ya, seumbahyang lé gata dua boh rakaat. Na nyang riwayat geupeugah lé gurée jameun dan na lam kitab-kitab paleng ubeuet, seumbahyang inoe mutlak geupeugah. Seumbahyang dua boh rakaat. Tah nyang seumbahyang geutanyoe, boh taubat, boh tasbeh. Meunyoe taubat biasa, mudah mak Abu. Tapeulaku i gampông jeuet, i rumoh teuh. Tapi meunyoe tasbeh di rumoh tapeulaku, han teuntée. Han teuntée. Ya, ka keuh berjamaah lam sithon sigoe sigoe tasbeh. Ya, meunyoe na sabe-sabe, alhamdulillah. Nyang taneuk peugah, "Fakum wasalli," beudôh lé gata Muhammad dan seumbahyang dua rakaat, na geupeugah lam kitab peurukunan. Seumbahyang nisfu Sya'ban cit. "Usalli sunatan nisfu Sya'ban rak'ataini lillahi ta'ala." Cuma watée talop-lop lam kitab rayeuk-rayeuk bacut teuh, hana meurumpok. Mungkin na meurumpok i dalam, hana tateupat lé geutanyoe. Meunyoe lam kitab peurukunan nyan, na seumbahyang nisfu Sya'ban lheueh meugreb. Man geutanyoe hana meurumpok dan jareueng ureuëng peulaku, tacok lagée umum. Teukeudi na ureuëng peulaku seumbahyang nisfu Sya'ban, han salah cit lam kitab na. Man tanyoe hana tapeulaku bunoe. Ya, meunan. "Warfa' ra'saka wa yadaka ila sama." Beuet jaroe gata, beuet ulée gata, wahai Muhammad, dan dua jaroe gata u langét. Ya, meudoa. Berarti mak kon tapeugah lé tapeuwet bacut keulebihan nisfu Sya'ban. Keulebihan malam nyoe nyang ka lheueh taseumbahyang ngat nyoe. Taseumbahyang tasbeh, tawirid Yasin dan tameuratéb 100 goe troh ngat nyoe. Nyang seubeuna jih lôn meuratéb ngat nyoe 300 goe troh. Nyang takot ingat ureuëng, pakon 300 goe troh? Geutanyoe nyang ikot ulama fikah beuna ratéb lam siuroe simalam 300 goe bu. Tiep-tiep uroe nyan, tiep uroe tiep malam 300 goe beuna ratéb. Lôn pike lhée goe Yasin bunoe lôn gantoe keu ratéb, cuma han troh 300. 100 sagai, ka jeuet cit, bék putôh. Ha, nyang taneuk peugah, nyan malam nyoe adalah hebat that, hikmah malam nyoe, soe nyang ibadat. Teukeudi na syedara geutanyoe galom geuteumeung ibadah malam nyoe, mantong sibok kadang hék geuwoe keureuja, eunteuk lheueh Isya i rumoh kayue. Hana meucéh berjamaah, man berjamaah leubeh gét, leubeh ék tapeubuet. Meunyoe i rumoh, han teuntée meugroe-groe teungeut. Geupeugah dalam kitab An-Nawadir, karangan Syekh Syihabuddin bin Salamah, nyoe keulebihan malam nyoe. Nyang geupeugah lam kitab nyan, sidroe umat Nabiullah Isa geujak bak Rasulullah. Ya, na nyang riwayat meunan, na nyang riwayat langsong Nabiullah Isa. Troh sidroe manusia geuduek dikeue Rasulullah. Hireuen neukalon Rasulullah, hana geuteusoe nyan tho. Lagée hi kon umat gobnyan, geutanyong, "Man anta? Siapakah engkau?" Neujaweueb lé ureuëng tuha nyan, "Ana ummati ya Nabiullah Isa." Lôn nyoe, hai Muhammad, umat Nabi Allah Isa. Ya, geutanyoe. Hireuen Rasulullah, pakon udeb inoe hat uroe? Nyang keu ilôn meunoe cerita, ya, ka cerita. Neutem deungoe cerita, mak? Wah, neutem meudeungoe mantong nyoe. Deungoe-deungoe mantong. Ya, ka keu geupeugah lé umat nyan, lé umat Nabi Allah Isa, meunoe cerita jih. Pakon lôn udeb sampoe inoe hat uroe. Ilôn ngon Nabi Allah Musa meunoe ngon lôn. Rapat that. Dari masa remaja sampai lôn ka tuha, nyan rapat lôn ngon Nabi Allah Isa. Sehingga lôn yue meudoa bak Nabi Allah Isa, "Hai Isa, neumeudoa siat keu lôn, beupanyang umu lôn beumeurumpok deungon Rasulullah." Alhamdulillah ya Muhammad, uroe nyoe ka meurumpok ngon beureukat doa Nabi Allah Isa. Nyang cukup aneh, nyang geucerita lé ureuëng tuha nyan bak Rasulullah. Nyang cukup that aneh, sehingga bak saboh uroe lôn jak-jak ngon Nabi Allah Musa, lôn kalon dua ngon Nabi Allah Isa na sineuk batée nyang cukup beucahaya. Putéh sineuk aneuk batée. Putéh batée teuseubut leubeh putéh daripada susu. Ha, ngon lampu leubeh lom putéh nyan. Sehingga hireuen Nabi Allah Isa ngon peumuda teuseubut neuék lah u ateueh gunong. Watée troh u ateueh gunong, teunyata hireuen Nabi Allah Isa, lam hireuen-hireuen Nabi Allah Isa, sehingga neutanyong lé Allah, geukheun lé Allah bak Nabi Allah Isa, "Isa, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh hebat daripada nyoe?" "Peureulée, ya Allah." Kalon ateueh batée nyan, kalon. Kalon pandang u ateueh batée teuseubut. Watée neupandang ateueh batée teuseubut, teuplah dua batée. Nyang cukup aneh, lam batée na ureuëng nyang udeb lam batée teungoh geuibadat inan. Pakaian serba putéh, keunong surban, janggot-janggot ka putéh, mantong udeb lam batée hireuen. Luar biasa. Sehingga geutanyong lé Nabi Allah Isa, kana hireuen, "Man anta? Siapakah engkau?" "Ana ummati ya Nabiullah Musa." Lôn nyoe umat Nabiullah Musa. Geutanyong lé, peue kheun lé Nabi Isa, "Dumna treb ka taibadah lam batée nyoe?" "Seulama 400 thon." Sehingga tahe Nabi Isa, "Ya Allah, sungguh hebat that umat Nabi Allah Musa, umat nyoe neuibadah lam batée 400 thon tanpa maksiat kepada Allah." 400 thon Abu hana maksiat. Hireuen geuh. Ka keuh geutanyong, "Pat tanda uroe ngon malam?" Dikala malam, batée nyoe geulap, dikala uroe, batée nyoe beucahaya. Nyan tanda uroe ngon malam. Peue tapajoh, geukheun lé Nabi Isa. Nyan makanan lôn nyan bak tungkat. Ya, bak tungkat nyoe. Ya, nyoe tungkat seumpama jih. Bak tungkat nyoe watée deuk lôn, watée deuk. Watée deuk lôn, berarti itimoh boh anggor. Na boh anggor na, na keuh lôn pot, lôn pajoh. Ya, cuma hana boh anggor, hana tapajoh. Ha, keuh, taeu mantong, nyoe kiban cara jih. Ka keuh, alheuh nyan minuman gata peue? Nyang keuh watée grah, nyan bak tungkat nyoe iteubiet ie. Ha, watée grah. Watée grah lôn, berarti lôn jieb ie bak tungkat. Ya, geujieb ie. Ka grah. Buka tungkat geujieb ie. Bismillah. Hireuen, ku mangat jieb ie lôn, payah ku mita ide, ya. Ya, meunan. Nyang keuh bak tungkat nyoe, hai Nabi Isa, watée grah iteubiet ie. Watée peureulée, watée grah. Ya. Sehingga galak Nabi Allah Musa. Ya Allah, hebat that umat Nabi Allah Musa. 400 thon lam batée udeb tanpa maksiat kepada Allah. Sungguh luar biasa. Geukheun lé Allah, "Isa, na nyang leubeh hebat daripada umat Nabi Allah Musa ibadah lam batée 400 thon tanpa maksiat kepada Lôn. Leubeh, singoh akhé jameun lheueh gata, Lôn peuteubiet peunutob sigala nabi, yaitu Nabi Muhammad, Lôn peuteubiet umat Muhammad bak akhé jameun, simalam jiibadah bak malam nisfu Sya'ban, malam nyoe. Berarti umat Muhammad Lôn peuteubiet akhé jameun lheueh gata singoh, simalam awaknyan jiibadah bak malam nisfu Sya'ban, singoh uroe jipuasa siuroe." Berarti malam nyoe taibadah, makna ibadah baca peue nyang galak, dah baca Yasin. Dumpeue jeuet, baca Quran, baca Yasin, meuratéb, samadiyah, peue nyang galak teuh. Nyang bék teumeunak. Ha, nyang bék mupat bak malam nyoe. Malam nyoe bék mupat, woe eunteuk, pakai masker mandum, u rumoh, beumeugroh-groh ayue. Nyan ibadat cit. Ibadat neuniet, "Ya Allah, beu-ék lôn beudôh tahajud eunteuk." Nyan ibadat. Tapi meunyoe neuéh hana neuniet ibadat, hana teuntée ibadat. Nyang taneuk peugah, hana meucéh tabaca Yasin. Pakon Teungku baca Yasin? Ka umum ulama jameun, gurée-gurée nyan geupeugah baca Yasin lhée goe trok. Hana meusti, kon wajéb nyan. Nyang taneuk peugah inan, umat Muhammad singoh wahai Isa jiibadah bak malam nisfu Sya'ban, uroe jipuasa, leubeh baik daripada umat Nabi Allah Isa ibadah lam batée 400 thon tanpa maksiat kepada Allah. Soe hebat, mak? Kok bangai dia teumanyong hana jaweueb. Soe hebat, mak, geutanyoe ngon umat Nabi Musa? Neu, bangai tilou. Jiôh lôn jak, hai bi neuseuôt. Hebat geutanyoe, hebat. Jiôh lôn jak dari Panton. Cuman sombong that awak, peue nyoe sosial. Sombong ureueng inong nyoe. Tak kenal makanya tak sayang mungkin. Mungkin meunyoe ka kenal ka sayang tu. Hai makna sayang kon jak cok lôn keudroe nyoe. Ya, makna sayang ka meuturi ka tugur meunugur. Soe göt mak geutanyoe ngon umat Nabi Allah Musa nyang ibadah lam batée 400 thon tanpa maksiat kepada Allah? Soe göt? Soe göt, Abu? Göt geutanyoe. Payah khok dada, hebat lôn, hebat kamoe umat Nabi Muhammad. Hareuem neupeugah lé Allah tamong syeuruga, hareuem tamong syeuruga umat Nabi nyang laén, sigohlom geutanyoe umat Nabi Muhammad. Hareuem. Hareuem syeuruga, tamong syeuruga sigohlom Nabi geutanyoe. Berarti sigohlom geutamong Nabi geutanyoe, hareuem Nabi nyang laén tamong syeuruga. Nyan ban mulia Nabi Muhammad, bahkan mulianya umat Muhammad. Geupeuhareuem syeuruga itamong lé umat laén, sigohlom geutanyoe umat Muhammad tamong lam syeuruga. Bahkan leubeh hebat geutanyoe lom. Simalam sagai taibadah malam nyoe, taseumayang tasbeh, tabaca Yasin, tameuratéb, leubeh göt daripada umat Nabi Allah Musa nyang ibadah lam batée 400 thon hana maksiat kepada Allah. Hebat, hebat nyoe. Man ureueng nyang han geutem salah jeuet ubat. Peugah-peugah droe duek bak keudè, "Ilôn umat Nabi Muhammad, seumayang han geutem. Lôn umat Nabi Muhammad, ibadah han geutem." Padahai simalam sagai. Malam nyoe ibadah siuroe, simalam, singoh puasa. Puasa, "Ya Allah, lôn puasa buleuen Syakban, lôn peumulia buleuen Nabi." Ka beureh. Ya, nyang taneuk peugah. Sehingga meunyoe meunan geukheun lé Nabi Allah Isa, "Ya Allah, neubi keudeh lôn beujeuet keu umat Nabi Muhammad." Nyan, Nabi Allah Isa geulakée droe beujeuet keu umat Muhammad. Ya. Dum seorang rasul geumeulakée droe beujeuet keu umat Muhammad. Rasul nyang ban hebat geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Man geutanyoe ladôm nyang umat Muhammad tamong Kristen gara-gara péng, naudzubillah. Dum Nabi sendiri geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nyan Nabi geulakée droe beujeuet keu umat Nabi Muhammad. Na geutueng teuma Nabi Isa jeuet keu umat Muhammad? Ah, talop lam sejarah bacut. Singoh mak kon. Mak. Halo. Kadang biasa mak han geuseuôt, halo geuseuôt kadang tu. Ya, mangat nyambung bèk teungeut, ha. Ka nyambung, ha. Ya, pat tanda Nabi Allah Isa jeuet keu umat Muhammad. Ya, geutueng doa Nabi Allah Isa. Singoh mak akhé jameun, kan singoh. Akhé jameun singoh. Watèe lam geutanyoe di bak cucoe, ya tuh cucoe geutanyoe lom akhé jameun. Nyan akan lahé Dajjal keunoe donya. Watèe troh Dajjal, meunyoe tanyoe kheun dajeue buta siblah, nyoe bahasa gata. Nyan kan gata bahasa dajeue buta siblah. Nyan meunyoe roh ikoh inan ipeuék lam YouTube, kèe teunak lé awaknyan dum. Kiban teungku gata peuhaba bagian meudajeue-dajeue that. Padahai ka jikoh lé awak YouTube dum. Nyoe bèk dukoh-koh. Nyoe peuék-peuék beujeulaih. Ikoh ikheun kat kiban teungku hana akhlak sagai, bahasa cukôp gata. Padahai hana ideungoe dari phon sampai habéh. Hai Dajjal, nyoe bahasa Aceh nyoe kan dajeue. Dajeue buta siblah. Ka nyoe, Bu? Tanda-tanda Dajjal kiban, aneuk mata sineuk bak teungoh. Ka meunan? Bak Facebook meunan. Nyang lahé ka meunan. Dajjal nyoe ubé ureueng Arab, si ubé ureueng Palestina di. Ubé awak Arab, hana raya that pih, hana ubeuet that. Man teungku tadeungoe bak nèk-nèk di jameun Dajjal geupeugah meunyoe ijak bak teungoh laôt ék ka toe. Ikèe han patéh. Nyoe ka meuke bacut. Iron hom nyoe. Han patéh lôn. Meunyoe Dajjal watèe jak lam laôt ék ka toe han patéh. Pakon han patéh teungku Nabi Allah Isa hana raya ubé-ubé. Nabi Allah Isa manusia lagèe geutanyoe cit. Cuma karena ureueng-ureueng, jikheun ureueng Arab, ureueng ajam, ureueng Arab takheun. Ureueng Arab rayeuk daripada geutanyoe. Lagèe dak bak TV. Watèe idong teuntra Indonesia ngon teuntra awaknyan, rayeuk awaknyan. Geumeunan lah leubeh kureueng. Man meunyoe Nabi Allah Isa ureueng ubé-ubé manusia Arab, Dajjal karab troh langét panyang, kiban keuneuk poh. Logika ilèe. Dan meunyoe teukeudi troh Dajjal keunoe sosial, taleueb lam umpung keurungkôm, han dih kalon, sabab jih raya that-that. Ka nyoe, Bu? Nyoe bukon? Lagée gajah ngon sidom. Han deuh ikalon nyang gajah ngon sidom. Meunyoe sidom carông, watée troh gajah, meunsie ju ilop lam tanoh. Meunan cit nyoe, watée ka itreun Dajjal singoh u donya, kareuna jih raya that-that, watée jak lam laôt, ék katok, ék katok, ubah lé ureuëng jameun, ureuëng jameun teuh, ho, meudroe na teuh. Ék katok, talop aju, takueh u krok-krok, inoe. Takueh lam gunong, takueh dapeuet rumoh, hai teupat. Pane teupat manjir rayeuk hana yue. Ya. Kiban ciri-ciri Dajjal geupeugah lam kitab. Matai dua neuk. Ya, lagée geutanyoe si matai. Kan inoe nyan bak Facebook kan. Nyan bak Facebook mata bak teungoh ipeugah jadid. Ah, nyan ôk na nyang teuglong-glong, na nyang panyang macam, na nyang putih-putih ôk. Ka meunan ciri Dajjal. Nyan lôn peugah bacut ciri Dajjal nan dong. Bék meurumpok. Ya, kita tu'oh mantong. Dajjal aneuk mata dua neuk siblah buta rot uneuen. Aléh rot uneuen, aléh rot wie ka tuwoe lôn. Pokok jih siblah buta. Siblah buta rot uneuen. Buta jih kiban lagée boh anggeur masak. Nan tu'oh bu boh anggeur masak. Tu'oh ka? Meunyoe hana tu'oh maka neujak keunan teungoh wara kundo ataupun u peue dikheun u keuh nyan lewat Padé Pasi nyan, Tabinjèe, neulakée toh boh anggeur masak nyang 1 kilo. Biasa 1 kilo jih 90 boh anggeur masak. Nyang meunan lah mata Dajjal siblah. Keu biru boh gadong, meusukla-sukla meunan itam lah. Ka meujampu boh gadong. Nyan, siblah teubleuet. Meutuléh antara mata nyoe ngon mata jih bak keuneng nyoe bak teungoh, kafara. Ngon tulésan hijaiyah, keuh, fa, ra. Makna jih kafir. Nyan soe nyang jeuet baca singoh? Ureuëng nyang na iman lam dada. Itu'oh baca, nyan pasti Dajjal. Logika lom. Meunyoe Dajjal watée jak lam laôt ék katok, pasti ka otomatis jih ék awan manyang leubeh kureueng tapeugah. Man hana teumeung baca tanyoe. Meuteupeue nyan Dajjal bukon, kadang kon Dajjal, kadang pu. Sabab hana baca ubeut that geutanyoe, hana deuh tulisan. Adak na iman hana deuh. Ya, berarti Dajjal nyoe manusia lagée biasa jih. Hana rayeuk that, hana beungéh that. Ciri-ciri jih ôk keurebo jih. Geureuteng ôk Dajjal. Geureuteng ôk Dajjal meunyoe itamong seureungga lam ulée hana jiteubiet. Nyang ban keurebo ôk. Bék enteuk neuduek bak keudè ka neupeugah. Nyan. Ata geupeugah idong ku bunoe, nyan itrong na. Bék droeneuh mak andeuk neuwoe ngon lakoe neuh, ata geuplôh topi nyan, oh, nyan nyang geupeugah idong ku bunoe. Nyan ka abéh na, geutaleuek lé. Nyang droeneuh peugah meunan ciri-ciri Dajjal, ôk keurebo. Keurebo jih kiban, meunyoe itamong seureungga, hana jiteubiet lé. Nyan ciri-ciri Dajjal. Ka. Nyang droeneuh peugah kan nyan. Sehingga watée karab suboh geutreun Nabi Allah Isa singoh geujak poh Dajjal bak Menara Putéh di nanggroe Palestina di Masjidil Aqsa deh. Ideh geutreun Nabi Allah Isa singoh. Geupeutreun lé Allah karab-karab suboh, menjelang suboh. Nyan, watée geupeutreun ideh singoh, ya, geuseumahyang singoh, geuseumahyang lé Nabi Allah Isa lagée seumahyang geutanyoe umat Muhammad, lagée seumahyang Rasulullah. Makna jih seumahyang pakai kunut. Nyang jadi imum bak suboh nyan Imam Mahdi. Imam Mahdi jeuet keu imum Abu. Ya, Imam Mahdi. Nyang jeuet keu makmum adalah Nabi Allah Isa. Watée geupaleng lé Imam Mahdi, watée geukalon, ka Nabi Allah Isa likot. Geukheun lé Imam Mahdi, "Gata mantong, wahai Rasulullah, wahai Nabi Allah Isa keu imum, lôn keu makmum." Hanjeuet, gata mantong Imam Mahdi. Ikei mak kon. Habéh kupike, mantong kuli baroesa lahé Imam Mahdi. Kana murah. Nan buka Facebook, media, bak YouTube tu, tersebar. Habis pikir saya. Di mantong kuli lahé Imam Mahdi. Ipeugah droe Imam Mahdi rasa. Karab payah klik ureueng dalam penjara. Awai ku cukup sakét lé ureueng Aceh inoe. Kiban ka donya na inoe. Ya, di Aceh kana Imam Mahdi, berarti peugah droe Dajjal. Ya, cukup hék tu. Cukup hék teuh nanggroe ni, padahai Imam Mahdi nyan nan droe geuh Muhammad bin Abdullah. Lagée nan Nabi, nan lagée nan ayah Nabi. Nan Imam Mahdi Muhammad, nan ayah Imam Mahdi Abdullah. Muhammad bin Abdullah, pakon ikheun Mahdi peutunjuk. Ureueng ba keubeunaran, singoh abéh sisat manusia dum akhé jameun. Sisat hana lé iman dum. Nyang geutreun Imam Mahdi adalah geupeutunyok jalan keubeunaran, geuba agama nyang beutôi lom dari Imam Mahdi. Ha, makanya Imam Mahdi nan Muhammad bin Abdullah. Oh, beureh that teungku nyan. Nyang kuboh nan aneuk jinoe aju Abdullah. Wasiet ingoh bak aneuk, watée lahé, watée na aneuk kah nyan kaboh Muhammad. Nanti kah haji Imam Mahdi, hana lahé inoe. Ideh di nanggroe daerah Palestina, di daerah Arab tadi. Daerah nanggroe gob lahé. Makanya Israel ipoh bina aneuk miet dum di Palestina. Pakon? Iteupeue nyan akan lahé Imam Mahdi, mah ituri sagai. Lagée keujadian Nabi Musa jameun dit. Toh asai lahé aneuk inong nyan ipoh. Nyan keuh lagée nyang keujadian di Israel, laknatillah. Nyan keuh nyan nyang neupeugah, peue nyang neupeugah bunoe. Geutreun Nabi Isa nyang poh Dajjal singoh adalah nyan buet Nabiullah Isa. Bak watée nyan keuh, nyan bukti geutueng doa Nabi Musa kana geumeudoa jameun, "Ya Allah, meunyoe meunan hebat umat Nabi Muhammad, simalam jiibadah bak malam nisfu Sya'ban, uroe jipuasa, leubeh gét daripada umat Nabiullah Musa ibadah lam batée 400 thon." Teunyata geutueng doa Nabi Musa, nyang keu lahé singoh, keu lahé geupeutreun lom keunoe donya. Lheueh nyan barô troh Ya'juj wa Ma'juj. Nah, lheueh habéh Dajjal ka maté, Dajjal geukoh takue lé Nabiullah Isa, nyan lahélah Juj Ma'juj. Juj Ma'juj nyan han jeuet ideungoe azan. Thang ka lahé baroesa di Indonesia, karab lahé. Kon lahé, karab lahé di Indonesia baroesa. Han jeuet azan. Juj Ma'juj han jeuet deungoe azan. Watée hana azan, ikurek gunong nyan. Ya, ikurek gunong, ikurek. Meunan su azan tutôp lom, rhot lom. Oh, ya, meusubée geutot. Meunyoe hana lé azan di dunia nyoe, nanggroe Islam nyoe, iteubietlah singoh Ya'juj wa Ma'juj. Makanya, meunyoe teukeudi baroesa jadeh lahé inan di Indonesia, Ya'juj wa Ma'juj, ka abéh dia. Ya, ha, jadeh lahé, alhamdulillah. Ya, meunan. Ka, nyang taneuk peugah. Nyang keuh bak malam nyan, Rasulullah bak malam nisfu Sya'ban, geupeugah lé malaikat Jibril, "Faqum wasalli warfa' ra'saka wa yadaka ila sama." Beudôh Muhammad, seumayang dua rakaat, hanya beuet jaroe gata u langét, beuet ulée gata dan jaroe gata u langét, nyan meulakée bak Allah. Sehingga Rasulullah na nyang riwayat geumeulakée neuklik, neubeudôh malam keu-13, malam keu-14, malam keu-15 lam riwayat nyang laén. Meunyoe lam kitab Durratun Nasihin nyoe, simalam sagai. Geuklik geulakée amphon bak Allah. Ya, geuklik geulakée amphon bak Allah, beupeuamphon dosa umat. Nyan Rasulullah sayang keu umat. Sehingga geukheun lé malaikat Jibril. Ya. Geukheun lé Nabi Muhammad, "Faqultu ya Jibrail, ma hadhihi lailah?" Peue malam, malam nyoe Jibril? Ya, faqala, "Hadhihi lailatun yuftahu fiha thalathu babim minar rahmah." Malam nyoe Muhammad, malam nyang geubuka 300 boh lé Allah pintoe rahmat bak malam nyoe. Makanya meudoa peue nyang bak Allah. Nyang meulakée bak Allah malam nyoe mak peue nyang galak neuh. Kadang droeneuh abu malam nyoe neuh meulakée kan. Malam nyoe kadang, "Ya Allah, neubi peurumoh lôn saboh teuk," geutueng. Neujeuet. Neujeuet abu. Di tu saban na yayang keu likot. Nyoe keu contoh mantong. Nyang taneuk peugah malam nyoe malam geubuka pintoe langét 300 boh. Meudoa aju. Nyang geutueng lé Allah, nyang keuseumpatan malam nyoe. Tapi abu bèk riah that meudoa lam até tu dong. Deungoe lé manusia habéh nyoe. Ya, meunan. Ka, ya, 300 boh geubuka pintoe rahmat. Fayughfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyriku billahi syai'an. Maka geupeuamphon bak malam nisfu Sya'ban mandum-mandum lé Allah Ta'ala seukalian ureuëng mandum-mandum, ya, bagi seukalian siman nyang hana peumusyarikat Allah. Ureuëng nyang hana peumusyarikat Allah bak malam nyoe mandum geupeuamphon desya. Karena geupeugah, "Fayughfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyriku billahi syai'an." Geupeuamphon desya lé Allah mandum-mandum ureuëng-ureuëng nyang hana peusyarikat Allah. Peue teungku makna peusyarikat Allah? Kon ureuëng murtad, kon ureuëng peudua Allah. Berarti bak malam nyoe, ya, geupeuamphon desya ureuëng nyang hana peumusyarikat Allah. Illa geupeugah, "Man kana sahiran." Keucuali lom hana geupeuamphon desya. Ya, meunyoe hana itobat. Ya, nyan hana geupeuamphon desya. Bak malam nyoe hana geupeuamphon desya. Meunyoe geutanyoe mak nyoe hana desya, malam nyoe hana rôh golongan nyang geupeugah ateueh, berarti geupeuamphon desya lé Allah. Rak hana tameulakée geupeuamphon desya, apalagi tameulakée leubeh lom. Tataubat. Berarti nyang hana geupeuamphon desya bak malam nyoe man kana sahiran. Ureuëng nyang meusihe. Nyang malam nyoe han geupeuamphon desya. Kiban teungku sihe? Sihe nyoe adalah ureuëng peukeunong gob. Na i gampông nyoe ureuëng peukeunong gob? Hana, pane na inoe. Inoe jroh-jroh mandum nyoe ureuëng Islam. Hana inoe, inoe hana ureuëng peukeunong gob inoe. Ya, di sosial nyoe, di Glang Gleum nyoe hana ureuëng nyang peukeunong gob, mandum ureuëng Islam na jih peukeunong-keunong gob desya teuh. Nyan ureuëng-ureuëng nyang sihe gob, nyan ureuëng peuét kubu nyan. Ureuëng sihe-sihe gob nyan, ipeusihe gob, ipeukeunong gob, iri hana peue iri, peukai peukeunong gob. Iro kon habis pikir kan? Ya habis pikir. Watée darurat jameun pakai peukeunong teuntra. Ho ureuëng sihe-sihe jameun lé. Nyoe, kok palak wéh kèe. Ureueng sampoe rumoh ipeukeunong, ureueng gampông ipeukeunong, sama-sama Islam dipeukeunong. Watèe lam darurat pakon han ipeukeunong teuntra mangat merdeka. Ho sihé ka. Nyoe lôn jak peukeunong, lam surbah ku. Hai sapeue hana jeuet teuh. Meusti nyan tapeugah beungèh teuh. Ipeukeunong lôn, hai lôn si sapeue hana jeuet, wajar talo ku. Teuntra pakon han tasihé jameun, mangat merdeka geutanyoe, mangat makmu nanggroe Aceh teuh. Ho ka ureueng sihé. Ya, nyan malam nyan han geupeuampôn dosa. Nyoe bèk ria that musu nyoe, sihé droe. Droe neukhém bèk ria, nyang keunong droe pun teuh. Aram jak sakét keudéh rumoh laén bacut teuh. Ya, bèk panyang inan. Ayo panyang that inan. Beungèh gom teuh. Nyan ureueng meusihé han geupeuampôn dosa malam nyoe meunyoe han taubat. Keucuali taubat keupada Allah. Ya Allah, ilôn lôn taubat, nyan ka geupeuampôn dosa. Meunyoe hana taubat, teutap han geupeuampôn dosa. Dan hana ureueng nyan pahala lagèe geupeugah lé Allah Taala, nyan leubeh gèt ibadah adalah 400 thon tanpa maksiat keupada, hana bak ureueng nyan. Nyang peurtama. Makanya, tameulakèe geutanyoe ureueng sosial nyoe, bèk na ureueng-ureueng sihé. Ya, amin. Au kahinan. Peue makna teungku kahinan? Paranormal, dukon. Na dukon inoe di sosial? Tanyoe ka na dukon kareueng ija-ija pada duek nyoe. Na teurimong nyoe. Ada sepi-sepi. Ada teurimong bu kareueng nyoe, kareueng nyoe tala. Anda ka hanya dah ka lengket punggong tengah bangku. Ikeh na masalah hati teh tiga, lengket kurang. Penuh kalan nuna hayu tehi kurang. Mantong hayu thai lumi Allah. Hana yo kupeugah. Ilôn kon keu dukon inoe kupeugah Abu, bèk beungèh ndeuek. Keu dukon nyang na idéh di Indonesia, nyang itantang Ustaz Somad, itantang ubena bahaib-bahaib ulama-ulama Indonesia, itantang lé sihé, ci dulop YouTube. Ilôn nyoe kutantang jih keunoe ureueng inoe. Ente ka ureueng Aceh kayak sihé kèe, ya, dukon. Nyoe, deungoe haba beujeulaih-jeulaih. Ente ilôn peue lagèe kupeugah bunoe, sapeue hana jeuet aku. Nyang kutantang ilôn jinoe, sihé nyang jiulok ulama di Indonesia, ci neubuka YouTube nyang ôk, nyang panyang, nyang na patong di sampéng, di bak kayèe iduek nyan. Itantang, ubena ulama-ulama itantang, isihé peugah. Teumasuk Ustaz Somad, sihé ilôn, sihé ilôn kheun Ustaz Somad. Geutantang. Tapi meunyoe dukon Aceh hana kutantang ilôn, kuteupeu hayeue tu. Ya, ka. Nyang neupeugah dukon, dukon bak malam nisfu Syakban, malam nyoe, malam nyoe han geupeuampôn dosa. Han geupeuampôn mak. Tah dukon, nya, tapeuturi dukon malam nyoe. Nan toh, toh hai kheun dukon. Kok bahaya geutanyoe meuubat bak dukon. Nan jak mak bak dukon meuubat. Ada sakét na? Hana sot ko? Na? Hana, alhamdulillah. Hang patéh tapi tam na dia. Asalnya masa sakét bak dukon dah perlu. Bak ureueng meurajah hana masalah. Kan ureueng meurajah kan mandum dukon. Kan mandum. Sabab na meurajah ngon ayat Allah, ruqyah meunan. Na meuhajat ngon sahabat, nyan dukon. Malam nyoe tapeuturi teuh dukon. Geupeugah dalam kitab, nyan bahkan hadis Bukhari Muslim, nyan deungoe hadis geupeugah. "Man ata arrafan, man ata arrafan fasa'alahu an syai'in." Sibeurangkasoe nyang ijak bak dukon paranormal, ureueng kalon-kalon kutika. Na inoe? Hana ka? Hana inoe. Inoe gampông alhamdulillah jroh-jroh mandum. Hana. Daerah gob udeh, daerah Alue Mirah deh na dukon Widi Wateuh deh. Dan u ho laén, u Meulaboh deh. Ka kengoe nyan jai dukon mantong. Purla ai ho deh u Lukop. Inoe hana dukon. Inoe mandum ureueng jroh-jroh tu. Ureueng meuubat ngon ayat Allah geubaca, bismillah geubaca, geupruh, puléh deh ka. Ha, inoe hana, alhamdulillah. Hana inoe, hana. Sidroe-droe na, ada sapat dum cit. Ha, ka. Nyan nyang geukheun dukon, neueu lom teuntang dukon. Geupeugah lam hadis bunoe, berarti man ata arrafan fasa'alahu an syai'in. Sibeurangkasoe nyang jak bak dukon dan bak paranormal, lam tuqbal lahu, nyan salatun arba'ina yauman. Lam tuqbal lahu salatun arba'ina yauman. Han geutueng seumbahyang lé Allah 40 uroe, 40 malam. Ureueng nyang jak bak dukon, jak eu kutika. Na brat, mak? Brat. Oh, neujak lom bawai singoh. Nyan brat. Jak Abu, neujak, neupakai syedara mandum. Nyang meuubat bak dukon. Gadôh leumo plueng geutanyoe bak teungku dukon. Gadôh leumo plueng geutanyoe, gadôh honda bak dukon, jak eu kutika. Kan jak bak ulama. Hana yakin, sabab ulama han geupeugah. Abu, ulôn gadôh honda, tameudoa doa keu Abu bèe pasi. Nyang keunyan lagèe Abu, tajak Abu kuta. Abu, ilôn gadôh honda, gadôh moto. Tameudoa bak Allah bri pulang, hai pulang meugantoe laén. Hana yakin geutanyoe lé jinoe, asai gadôh-gadôh teutap bak teungku dukon. Jak eu kutika, geucok ié wayan saboh, geucok ié, geucok bloh keu geupeurah, geuramah-ramah. Nyan kalon teuk. Nya, berarti nyoe leumo kah ka iba keudeh u Kota Binjai. Cok honda keudeh ya sita u Kota Binjai keudeh, watèe teukatan ideh. Sehari keunong peungeubuk jin. Nyan dukon. Dukon nyang keuneuk dukon watèe meurajah itamong. Ya, ya, ka itamong. Itamong dukon. Nyak mat, ci ka peuriksa dak, peureukét jih. Ya, nyan dukon ya. Itamong. Ha, nya ka troh lom peurana peureulèe, nyan dukon. Nyan meunyoe tamubat bak ureueng nyan, tajak kalon kutika bak ureueng nyan, lam tuqbal lahu salatun arba'ina yauman. Han geutueng seumayang 40 uroe 40 malam. Igoe hai dipeugah na dukon, dikèe ku diyeuet. Hana yo ku, mantong hayi demi Allah. Ya, mantong hayi demi Allah. Udah keu ipoh, na selek Bugis, lé keunan baru kudangki. Peue ya man, hak ipoh ka rubah deh. Naudzubillah. Bèk neujak mak mubat bak dukon. Han geutueng seumayang Abu 40 uroe 40 malam. Keupeue guna ibadah? Hék tapula pingkui uroe malam seumayang han geutueng, nyan hadis kuat. Hana yakin keu hadis, lôn peugah lam Quran. Allah Taala berfirman dalam surat An-Namlu ayat 65, neulop lam Quran. Peue geupeugah lé Allah, "Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illallah." Nyan lam Quran Allah nyang peugah. Kadang hana patéh haba hadis, haba Nabi. Neudeungoe haba Allah mantong. Kadang ragu neu. Neupeugah lam surat An-Namlu ayat 65, "Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illallah." Muhammad, hana soe teupeue peukara nyang na di langét dan nyang na di bumoe keu ata nyang gaéb keucuali Allah. Nyan, berarti peukara nyang na di langét, nyang na di bumoe hana soe teupeue ata nyang gaéb keucuali Allah. Pakon lé dukon jinoe ka jiteupeue peugah leumo ideh. Allah geupeugah hana soe teupeue peukara gaéb. Pakon lé nyoe teupeue? Nyan geukheun sahabat dukon, meusahabat ngon jin. Ya, nyan han geutueng seumayang 40 uroe 40 malam. Kiban nyang geukheun dukon lom, ya, geupeurunoe dukon. Watèe geumeurajah. Geutanyoe biasa ada sakét-sakét. Ha, nyoe salah saboh dukon. Nyan, nyang khadem, ikhadem lé Iblih kheun. Ayat Allah nyoe, nyan ayat Quran. Tapi meunyoe salah cara tamamai, jin nyang khadem. Meunyoe beutôi tamamai, malaikat nyang khadem geutanyoe jeuet keu sahabat geutanyoe. Sahabat nyoe na dua. Na lhèe, jin Islam, jin Iblih, nyang keu lhèe adalah malaikat. Khadem doa bahasa Arab dan ayat Quran, malaikat nyang khadem. Teukeudi geutanyoe mulazamah ngon ayat Quran, ngon doa-doa bahasa Arab, nyang bantu geutanyoe Allah melalui malaikat. Ya, salah saboh ibalek ayat. Ya, nyoe nyang peurunoe dukon, nak turi dukon. Bèk bangai han puléh-puléh lé ureueng droe. Ya, ban jak lé tengok. Kiban kheun, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tabba ma tab, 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 tab," beuteutap darah lagèe bumoe nyoe teutap lagèe nyoe teutap darah. Ibalek ayat. Tabbat yada nyan keu Abu Lahab geupeutrang ayat, kon keu peuteutap darah. Bèk bangai droe keunan. Nyoe contoh dukon lé saboh. Ha, tabbat yada geupeutrang ayat nyan keu Abu Lahab. Geutanyoe peuteutap darah. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab, tab, tab. Teutap agak teungku. Darah teusi teutap langsong lagèe na teutap. Peue han teutap teuma? Ka ikhadem lé Iblih. Teutap darah melalui Iblih. Buet Allah cit. Iblih meudoa bak Allah cit. Ha, bah, nyan salah saboh dukon. Teuh lom dukon. Geutanyoe nyang muda kadang, ada peue nyang kaya, nyang ka tuha kaya, hawa dipeurumoh saboh teuk. Teungku dukon, neubi kubloe doa saboh. Doa peungaséh. Ya. Oh, doa, nyan, doa peungaséh nyoe ka rubah ié kuah lom, kutak yo dinoe. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti ka rubah dah. Nyan lupa iba media kabeh serang wah. Kah, tapi bèk yo tu. Allah saja. Allah geubantu tu. Tabela agama Allah. Sabat jai ureueng teusat dong urat dukon, bukan teusat. Ureueng mubat jinoe geutanyoe tajak-jak han geutueng seumayang bu. Ladôm ureueng han geutueng peugah. Nyoe nyan. Nyoe hadis, ayat Allah lom. Geutanyoe asai sakét bacut langsong taplueng bak ureueng meurajah. Hai ureueng meurajah jeuet, lagèe lôn peugah bunoe. Ureueng meurajah nyang meusahabat bèk neujak. Ha, bèk neujak nyan. Leubeh-leubeh tajak bak ureueng meurajah ka geupeugah ka oi deuh. Nyai gata ka oi, iklik aneuk sabe, sabe-sabe iklik, nyai kah ka oi. Ka oi ma bidan jameun. Ka ma bidan lom. Inoe hana, ideh daerah kamoe deh. Ma bidan geupeugah, nyan hak dapu kah? Pura hak dapu, tameuka oi han sapu tan, nyoe ka hak dapu lah. Ka nyan bu kah? Ka meukaôi hana, mak geutanyoe hana geumeukaôi, nèk hana geumeukaôi contoh. Watèe tajak bak dukon, geupeugah jihak dapu. Nyan sidroe keuh payah kasi kaméng kunèng ataupun manok kunèng. Beukunèng aki, beukunèng bulèe-bulèe, beukunèng lambéng-lambéng, beukunèng aneuk-aneuk mata beukunèng. Pat takot. Meunyoe kon tajak u Binjai tabloe cèt semprot. Lagèe Teungku Haji cèt kunèng nyan bukon tangen, nyan keuh meunan meurunoe. Padahai nyoe tapeugah, "Oi hana," watèe tajak ka geupeugah hak dapu, nyan ka hak dapu nyan, hak jih nyan, ipeulara Iblih tajak ni. Yue peuleueh bak geutanyoe, pakon puléh. Kai meudoa lé Iblih meunoe sa. Iblih meudoa bak Allah cit. Tameukaôi hana, sapeue hana, watèe tajak bak dukon ka geupeugah kaôi kah jameun. Tameukaôi hana tapi, teuingat hana tameukaôi. Nyan hana wajéb peuleueh. Ma meunyoe ureueng droeneuh, yo, pasti dak kemah. Teungku dukon, pasti kuseumiké-seumiké lé, teuh na péng kujak lom. Ben kheun-kheun teungoh. Ya, habéh teuh. Ha, meunan. Hana tameukaôi, hana wajéb peuleueh. Pakon puléh dari peuleueh? Nyang keu nyan ipeumpeuen jén jih nyang na di sampéng jih. Droeneuh hana neukalon. Ilôn deuh kukalon. Makanya hana that yo kupeugah lôn kuramé ngon dukon cit. Bahkan mantra-mantra ipeurunoe lé dukon tu. Ipeurunoe. Nyoe mantra dukon peurunoe ngon kupeurunoe lom. Keunan teuh lagèe tapeugah bunoe. Tapeuwék keunoe lé, tapeuhabéh nyoe lé. Watèe geutanyoe hana jih ka talakèe doa peungaséh bak dukon. Neubi doa peungaséh, jih kujok doa peungaséh keu kah 1 juta. Nyan kujamin, nyan item nyang keu kah. Yakin geutanyoe sabab 1 juta. Meunyoe ngon ayat Allah hana yakin teuh. Padahai nyan Fatihah, Fatihah nyan Bismillahirrahmanirrahim, nyan umpung doa meusapat keunan. Makna bismillah dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Meunyoe taamai nyan sabe-sabe lé seumayang meuti 21 goe troh, tujoh goe troh ataupun lhèe goe troh nyang ganjé-ganjé galak Allah, nyan dumpeue doa idong nyan. Meunyoe Allah ka geugaséh, Allah ka geusayang bak tanyoe, dumpeue troh peue nyang hajat. Hana yakin tanyoe, kareuna nyan ayat Quran. Hana yakin teuh. Kiban cit, ngon mantra bunoe. Ka geujok mantra, nyoe ka kheun. Nya, ikheun tu geujok lé dukon nyoe. Ikheun mantra ureueng. Ai banarno sari rayo, aku sawuk bah kurah-kurah, tagak aku seperti payuang, duduk aku seperti bulan, indak ado aku duduk saurang jiôh, aku nan manih dipandang urang. Soe umpama jih galak keu i putri galak keu. Ya, aku nan manih dipandang si putri, beureukat kalimah la ilaha illallah. Tapruh deh bak beutôi. Ipo i babah, hai teh putri, pane item droe teuh lagèe hi mata krok. Oh, pane item ilèe. Doa peungaséh jinoe péng beujai. Item inong. Tapi nyang hafai mantra nyan ka hana teupeue bahasa nyang bahasa Padang. Hana teupeue nyan. Ai banarno sari rayo aku sawuk bak kurah-kurah. Apa ini yakin pakon? Beureukat kalimah dia bunoe la ilaha illallah. Na kalimah la ilaha illallah ka beureh keunoe nyan. Ka yakin keu gua. Asai na la ilaha illallah nyan ka yakin keu. Jikuk gawa-gawa, naudzubillah. Ya, nyan nyang neupeugah, "Lam tuqbal lahu salatun, lam tuqbal lahu salatun arba'ina yauman," han geutueng mak abu seumahyang 40 uroe, 40 malam. Keupeue guna teuma? Nyan ciri-ciri dukon. Bèk jak lé meunyoe geujok mantra. Tapi meunyoe geujok ayat Allah, kan, jak aju. Geumeurajah ngon ayat Quran, jak aju. Geumeurajah ngon doa nyan, jak aju, hana masalah. Nyang han jeuet, nyang meurajah ngon mantra dan geupakèk sahabat geuh. Nyak mat itamong ataupun nyak-nyak pulaén tu. Ya. Nyoe meunan gu. Saban nyang hireuen lôn hana tameukaôi, kiban cara na kaôi dilèe. Alheuh nyan kaôi nyan han jeuet lingkeu-lingkeu lom. Watèe magun han jeuet lingkeu-lingkeu kayèe han sah peugah. Meuseu nyoe kayèe contoh nyan, saboh contoh nyan. Nyan han jeuet lingkeu, han jeuet tulak-tulak ngon aki han sah kaôi. Sang hana geupeugah lam kitab meunan. Han jeuet tulak-tulak kayèe ngon aki han sah kaôi. Ya. Kiban cit, ya, adak geupeugah han jeuet tulak ngon aki, hana adab laén bacut. Nyoe han sah kaôi. Alheuh nyang si kaméng nyan beumeucéh dukon nyan ngon dua geuh. Han jeuet tamong lam kamba nyan dua geuh peulaku inan. Akan tamong na ya han sah kaôi. Kadang-kadang kali geupumpeuen jén meunan geucok saboh tumpôk nyoe keu kah. Ya, jak seutôt jih, jak peupuléh jih dah, jak rajah jih dah. Ha, alheuh nyan teuk meunyoe na ureueng tamong meumaji, na ureueng caluk-caluk nyang ka han sah. Pane na geupeugah lam kitab, meunyoe tameukaôi, meusti tameukaôi, "Ya Allah, meunyoe puléh lôn saboh kaméng kusi khusus keu aneuk yatim nyang pajoh khanuri." Nyan han jeuet pajoh keudroe. Tasi keudroe meunyoe jeuet. Han jeuet lé si bak gurèe teuh, ka glah kaôi. Peue nyang han jeuet lingkeu? Peue nyang han jeuet nyoe? Peue nyang han jeuet jéh? Ya, makanya meunyoe teukeudi na meunan-meunan ureueng meurajah, bèk neujak lé han geutueng seumayang. Nyan nyoe buka truk pi. Jih mita péng rot nan. Rot hareuem. Nyang hareuem ah, mita péng rot nan. Rot Iblih. Bèk neujak lé. Nyan neujak bak Abu Payah Pasi na. Ataupun neujak balong tu. Neuba péng ujai. Ya, beuna. Ka, mak. Nyan malam nyoe Abu, mak, ureueng syik lôn banmandum teukeudi na dukon. Ya, mantong peudara sahabat, malam nyoe han geupeuamphon desya lé Allah. Ya, han geutueng taubat lé Allah apabila han item taubat. Tapi meunyoe geuboh nyan mandum-mandum, insya Allah ureueng nyan akan bahagia udeb dunia dan akhirat. Karena geutanyoe umat Muhammad hebat that-that. Boh keudeh jén-jén nyan, jén pageue nyan. Ya, nyan tasabe rot nyan lagèe kapu hom nyoe. Ya, ka. Nyang keudua, bèk teuga that inan. Yo teuh. Nyang keulhèe, ureueng nyang han geupeuamphon desya bak malam nisfu Sya'ban, malam nyoe, han geupeuamphon desya meunyoe hana tobat. Ha, bèk salah muphom beutôi. Au musyahinan, ureueng meudendam. Nyan ka rata gampông. Ka rata gampông ureueng nyang meudendam, nyang meuputôh silaturahmi. Ureueng meudendam meuputôh silaturahmi, bak malam nyoe, malam nisfu Sya'ban, han geupeuamphon desya, Bu. Han geupeuamphon desya, mak. Bèk gara-gara bacut-bacut nyang kaméng ipajoh bungong geutanyoe, nyang peue bungong kan? Janda bolong. Purana ni punya, janda peue nyang bungong. Hana kuteupeu nan bungong keudroe. Janda bolong, janda keumbang, janda nyoe, nyang bak bungong. Ipajoh lé kaméng. Ka tameubengeh-bengeh, tameudendam. Geutanyoe jeuet meudendam seulama 3 uroe sagai, geupeugah lam kitab. 3 uroe han jeuet leubeh jeuet meudendam. 3 uroe, uroe keusa, uroe keudua, uroe keulhèe. Nyan soe nyang salah, salah hai. Nyan uroe nyan, 3 uroe nyan jeuet meudendam. Leubeh bak nyan, desya. Nah, leubeh bak nyan desya. Ya, kiban cit peumeu'ah. Ya, peumeu'ah aju. Karena geupeugah dalam kitab An-Nawadir, ureueng nyang meudendam-dendam cukôp brôk. Nyang karangan Syekh Syihabuddin bin Salamah. Saboh ceurita teuk udang mak. Ya, jeuet pih ka deungon 10. Ilôn jeuet kuwoe, droe di inoe rumoh ni. Inoe gampông mak. Saboh ceurita teuk. Deungoe. Ya, Fir'aun bak saboh beungoh ijak bak Fir'aun. Iblih bak saboh beungoh ijak bak Fir'aun, jak silaturahmi. Tapi jih dua. Tapi kafé nyan. Halo. Ya, ikheun lé Iblih. Halo. Karena biasa deungoe ureueng kheun halo, lepat deungoe pokok jih na. Na hareuem deungoe dak kheun halo, hana hareuem. Ya, hana hareuem dak kheun halo. Cuman Iblih watèe ijak bak Fir'aun, halo ikheun hana ibi saleuem. Hai ibi assalamualaikum. Ikheun lé Fir'aun. Hai, soe nyang na meuganggu gob eh? Masa Tuhan han geuturi ureueng likot pintoe? Ya, karena Fir'aun ipeugah droe sebagai Tuhan. Ya, soe likot pintoe? Masa Tuhan han turi? Ya, kan. Ka buka pintoe laju. Soe lôn, soe lôn, hai lôn. Ma wajah na lôn ikheun, kèe ikheun. Ya, bai buka pintoe, bai eu lé Fir'aun ka Iblih. Oh, kah agak Iblih. Kurang na pakat. Hai meunoe. Tapi i lé dua aneuk ikheun lé Iblih lah. Kok grah ka. Ya, ikheun. Ya, icok lah i jih. Hang ucok bikin di Iblih ke kan. Ikoh inan tu. Ya, ka hai jamé, tetapi jamé nan. Ka keuh bak watèe nyan peue na pakat. Keuneuk tanyong bak kah hai Un. Soe brôk geutanyoe dua teuh. Nyang kajak tanyong. Meunyoe nyang kajak tanyong, kacok silop hai Iblih kajak woe keudeh. Han payah tanyong, kah Iblih. Geukutôk lé Allah, ubena umat Adam mandum ka goda kah, teumasuk kèe-kèe kah goda cit. Meudeh ka jameun ka geutamong Islam gara-gara kah. Ya, kok brôk kah, hana payah tanyong nyan, jak woe keudeh laju. Hai, toh dali brôk kèe. Nyang keuh hai kan lôn peugah kak nyoe, ka abéh ka goda gob. Leubeh brôk kah lom Un. Hai, brôk-brôk kèe kan, ikheun lé Iblih. Hana kupeugah droe sebagai Tuhan. Nyan ikheun lé Iblih. Ka tahe bacut Fir'aun. Seumiké nyoe cit. Brôk-brôk kèe geuuse kèe lé Allah lam syeuruga gara-gara geuyue sujud keu Nabi Allah Adam han kutem. Nyan sagai lôn tipu sagai. Ingkar kepada Allah, geuyue sujud keu Adam han kutem. Karena awai geuciptakan lôn leubeh mulia unsur api daripada unsur tanah, pane kutem sujud. Nyan sagai ilôn, ilôn kumeungaku hai Un, Allah itu Tuhan, kumeungaku ilôn. Ikah han kameungaku, kok paléh ureueng, kapeugah droe sebagai Tuhan. Nyan, ya, Bu. Iblih hana ipeugah droe Tuhan. Imeungaku jih Allah na nyang ciptakan Iblih, imeungaku, tapi Fir'aun han. Tuhan ipeugah droe. Soe paléh, soe paléh Un kah? Oke. Nyoe cit nyang keuh. Paléh kah Un. Ternyata lam kitab An-Nawadir nyan leubeh paléh Fir'aun ngon Iblih. Menurut karangan Syekh Syihabuddin bin Salamah. Menurut kitab nyan. Cuman ikheun lé Fir'aun, hana nyang leubeh paléh daripada geutanyoe dua. Na, teunang mantap. Nyang keu nyan bahét bak na nyan, mak. Ternyata na sidroe teuk, pun roh geutanyoe nyan nyang yo teuh, naudzubillah. Teukeudi roh malam nyoe, nyang keuh taubat. Teukeudi hana roh, alhamdulillah. Soe ipeugah lé Iblih. Ya, teunang ôn, na nyang leubeh brok daripada geutanyoe dua teuh. Soe? Ureuëng nyang meudeundam-deundam seusama muslim. Ureuëng nyang meuputôh silaturahmi seusama muslim. Ureuëng nyan hai ôn leubeh brok daripada geutanyoe dua teuh. Leumboi sa paleng brok lam donya nyoe kheun Iblih bak Fir'aun, meunurot peungarang kitab An-Nawadir, ialah ureuëng nyang meuputôh silaturahmi nyang meubeungéh-beungéh. Ya, leumboi sa, leumboi dua teutap kah ôn. Leumboi dua tak Fir'aun. Leumboi sa ureuëng nyang meubeungéh-beungéh seusama manusia, nyan leumboi sa paleng brok lam donya nyoe. Leumboi dua teutap Fir'aun, leumboi lhée barô kée keu lé Iblih. Ternyata Iblih lam kitab nyan leumboi lhée paleng brok. Naudzubillah ma abu nusyik leumat mandum. Puna pura teuma nyang na, nyang laba tameubeungéh-beungéh ngon ureuëng gampông, ngon ureuëng Islam teuh. Leubeh-leubeh aduen ngon adoe, gara-gara weuek hareuta hana paih, maté kah ikée han kujak, maté kée, kée kah pih bék kajak. Koh-koh seulalu. Gara-gara tanoh hana paih bagi. Naudzubillah. Na karab mandum gampông mata nyan. Alhamdulillah, inoe hana. Inoe hana, inoe, inoe. Hana inoe buka? Hana. Pane na lam masjid, luwa masjid deh tu. Pane na lam poh rumoh na lam masjid. Di luwa masjid. Hana yum abu, hana yum mak hai, tameubeungéh-beungéh. Memang sakét that keuneuk manusia, apalagi sihé di bunoe. Tateupeue jih geupeuleumah rahsia kadang lé Allah lam lumpoe teuh. Memang jih, apa, bahkan tateumeung jak tanom boh kruet lam poh rumoh geutanyoe, jak tanom sugoe dan lain sebagainya. Tateumeung keudroe teuh. Tapi meutheun até teupakat aneuëk teuh kadang maté beukeunong. Tameubeungéh-beungéh adak lôn sang lagée nyan cit, tapi leubeh gét geutanyoe manusia nyang tem peumeuáh desya gob, sigohlom ilakée meuáh, singoh akan geubangon istana lé Allah dalam syeuruga keu ureuëng-ureuëng nyang tem peumeuáh desya gob, sigohlom ilakée meuáh. Meunyoe teukeudi geutanyoe tameudendam, han tapeumeuáh, nyan ureuëng nyan leubeh brok daripada Iblih, leubeh brok daripada Fir'aun. Ya, lam riwayat geupeugah, Nabi Allah Daud singkat cerita mantong nyoe. Ya, na tadeungoe riwayat, kon desya, hana sengaja ngon si Uria, roh geumeukawen. Ya, roh geumeukawen. Karena watée kalon sidroe ureuëng inong nyan, meuduek jantong geuh. Watée kalon, oh, man lagak that sidang nyan. Karena abu biasa, meunyoe takalon ureuëng inong meuduek jantong, meunyoe keu ureuëng tuha peurai kheun tanda jodoh, ya. Nya ka? Karena meunyoe taeu ureuëng inong memang meugeudeuek lam jantong, galak that-that troh bak até, nyan tanda jo. Neuseuôt mak hai jo. Peue Joni roh ngon kon. Jodoh. Ha, ladôm ka meunan, di ureuëng agam toh nyang geu meugeudeuek jantong. Nyan landok beuna na. Kan jodoh landok beuna na. Alhamdulillah. Nyang na neupeugah bak watée nyan keubeutulan that nyan keubeutulan, kan sengaja Nabi baru keubeutulan. Han jitanyong dikeue Nabi meudosa. Ya, keubeutulan. Keubeutulan that bak watée nyan, si Uria panglima prang. Geujak muprang lah lé Nabi Daud ngon ureuëng Islam, ngon ureuëng musyrikin. Sehingga singkat cerita meunanglah ureuëng Islam, ureuëng Islam meunang, matilah si Uria karena jih panglima prang. Geumeukawen lah keu Nabi Allah Daud bunoe sinan bunoe. Pakon watée geu meugeudeuek jantong geu, tanda jodoh. Beutôi lagée keu ureuëng tuha na salah. Asai galak deungon sidroe ureuëng inong troh bak até nyan jodoh geutanyoe. Nyang bék toh nyang takalon. Kadang peurumoh droe na, peurumoh gob galak. Nyan landok juga. Ya, ka. Ka keuh bak watée nyan teungoh ibadat Nabi Allah Daud geunak peurumoh 100 droe nyan. Jai that ka teungku sanggop, nyan ka urusan geutanyoe nyan. Ya, bék tapike keunan nyoe, nyan meusaboh sakét ulée teuh. Ka keuh bak watée nyan, teungoh geuibadat-ibadat, karena peurumoh Nabi Allah Daud 100 droe geubagi lhée lam 3 minggu. Siuroe keu peurumoh geubi watée siuroe simalam nyan siuroe ban 100 droe. Nyan uroe keudua watée ibadah Nabi Allah Daud, uroe keulhée watée peuputôh huköm. Nyan lhée uroe nyan ka geubagi lam 3 minggu bagi. Uroe nyoe berarti lôn keu peurumoh watée. Uroe nyoe adalah nyoe watée keu ibadat. Uroe nyoe watée lôn adalah untuk, ya, untuk peuputôh huköm. Sehingga teungoh geuibadat, troh dua droe malaikat, peumuda geuseurupa keu malaikat, geutanyong huköm. Soe nyan? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Peue nyang ganggu lôn ibadat? Nyoe peunteng that-that na huköm, hana pat klik kheun. Peue na tanyong? Ya, ka ganggu ibadat Nabi Daud. Bunoe lôn nak tanyong. Si pulan nyoe na kaméng 99 boh. Ilôn saboh tok kaméng. Jak cok kaméng lôn saboh teuk nak geunab 100 boh. Kiban huköm Nabi Allah Daud? Zalim, zalim, zalim. Heh, geukhém dua droe malaikat bunoe. Ka geuseurupa peumuda. Hireuen pakai khém dia bukan zalim. Itanyong lom. Ya Nabi Allah, ijih 99 boh kaméng. Ilôn saboh, icok saboh. Zalim, zalim geukheun. Teukhém geukheun lé malaikat, "Leubeh gata lôn zalim, tajak cok peurumoh gob." Padahai kan geucok tanpa Sengaja, keubeutulan. Man bahasa sagai. Bahasa jak cok peurumoh gob. Padahai jak cok, ya. Ka meuninggai jih meukawen. Tanpa sengaja, ya. Bentik ka tapeugah, itu, oh, berarti Nabi Daud geupeugah dosa. Hana geupeugah. Soe nyang itikeuet Nabi berdosa, nyang geutanyoe nyang meudosa. Nabi nyoe maksum. Padahai hana geusengaja, hana geusengaja mantong sang-sang bak Nabi berdosa. Nyan sebagai contoh teuladan bagi geutanyoe. Geuplueng Nabi Daud, geuklik bak aki gunong, geusujud inan, ubé nan naleueng maté mandum. Ngon mata, ngon masin mata Nabi Daud. Sehingga bak watée nyan geutreun malaikat Jibril. "Daud, Allah geukirém saleuem keu gata." Uroe neupeugah lé Allah, "Ka geupeuamphon dosa lôn, ya Jibril." Ka dosa ngon Allah ka geupeuamphon, ka jameun dosa ngon manusia han geupeuamphon lé Allah. Geupeugah, meunyoe hana geulakée meuáh bak manusia. Hablum minallah wa hablum minannas. Hak dengan Allah, dengan Allah, dengan manusia, ngon manusia. Kujak ié bacut jih, mak. Padahai jih kujak ié, padahai. Droen mangan duek-duek tu kan. Tapi habéh cerita nyoe tak waju inoe. Ya, ka teungoh 10 lewat 5. Beda panyang lé, ka jula. Nya, ka keuh geubeudôh Nabi Daud geuplueng keudeh bak kubu Uria. "Uria, tapeumeu'ah dosa lôn, tanpa sengaja ilôn roh kujak muprang gata. Ya, sehingga lôn cok peurumoh meuninggai gata." "Oh, nyan tujuan muprang lôn?" "Kon tujuan, tanpa sengaja nyan. Han peumeu'ah." Ya, meukeudroe ku han teumeung jih. Keudroe, ya, han peumeu'ah. Sehingga watée han peumeu'ah, geuplueng Nabi Daud geumeungadu bak Allah. "Ya Allah, hai peumeu'ah di Uria." "Hai peumeu'ah?" "Han, meunyo meunan urusan lôn," kheun Allah. Ya, urusan lôn. Geukheun lé Allah bak malaikat, "Hias saboh mahligai lam syeuruga, saboh geudong lam syeuruga, beulagak, beucantik, dan beuhawa watée nyoe." Nya, lheueh geupeugah lé malaikat, "Peuleumah bak si Uria." Geupeuleumah lé malaikat. Watée geupeuleumah bak si Uria, rhoi babah. Lagak that geuh nyang malaikat. Nyang tupo nyang ata Allah. Nya, neubi keu lôn keudeh, hanjeuet. Kata keu neubi kan. Nyang ureuëng-ureuëng nyang tem peumeu'ah dosa gob. Neubi keu lôn keudeh, hanjeuet kheun. Ikah hana geusengaja Nabi Allah Daud dosa. Keubeutulan. Kah hana geupeumeu'ah. Oh, ka geupeumeu'ah, ya malaikat ka geupeumeu'ah. Meunyo ka geupeumeu'ah, ya, geujoklah istana nyan bak si Uria, sehingga Nabi Allah Daud tanpa dosa. Hana lé berarti. Ya, geujoklah istana lé Allah, lé malaikat keu si Uria karena ka ipeumeu'ah dosa Nabi Allah Daud. Geutanyoe lam saboh gampông teuh, lam saboh rumoh teuh, meubeungéh-beungéh geutanyoe meudeundam na kali talakée meu'ah, han ipeumeu'ah, nyan meulapor bak Allah. Na cara bak Allah ipeumeu'ah. Pajan singoh ipeumeu'ah? Watée maté singoh, watée geupeuleumah mahligai lam syeuruga, hana istilah hana peuleumah, karena hana soe ék bloe singoh syeuruga Allah. Ngon geupeuleumah lé Allah, geuhias lé Allah, lé malaikat nyang geupeuleumah bak geutanyoe singoh, roh tapeumeu'ah. Makanya, ka lheueh talakée meu'ah sama gampông, sama Islam dah. Hai peumeu'ah, bék putôh asa, geutanyoe teutap lakée meu'ah. Hai peumeu'ah, urusan droe nyang bék meudendam-dendam. Dua boh keusimpulan nyang teubiet. Meunyoe peureulée geutanyoe hana tapeumeu'ah dosa gob, piléh leubeh brok daripada Fir'aun. Meunyoe peureulée geutanyoe syeuruga bak Allah, nyang peumeu'ah dosa gob leubeh-leubeh sigohlom ilakée meu'ah. Mak Abu Risyik lôn mandum sidang jamaah Nisfu Sya'ban nyang dimuliakan Allah. Ya, tatu mantong beda ploh lé. Teuh lom nyang hana peuamphon dosa. Wa mudminul khamrin, ureuëng nyang peucandu khamar. Salom. Ha, nyan dah ploh watée mantong. Kok brat teungku khamar ngon nyan? Pakon khamar? Khamar nyan adalah dosa cukup rayeuk han geupeuamphon meunyoe hana lakée meu'ah, hana lakée taubat bak Allah. Karena mabök nyan luar biasa. Geupeugah dalam surat Al-Baqarah lé Allah bak Nabi Muhammad, "Yas'alunaka," itanyong lé awaknyan, wahai Muhammad, bak gata, ya, "Yas'alunaka anil khamri wal maisir." Peugah siat, "Qul fihima ismun kabir," dua boh peunyakét nyan dosa sangat besar. Allah peugah dalam surat Al-Baqarah, "Yas'alunaka anil khamri wal maisir, qul fihima ismun kabir." Teukeudi tanyong lé Yahudi bak gata, wahai Muhammad, adapun lé Muhammad gata, nyan teuntang khamar dan judi, makna khamar khamar, makna maisir judi. "Qul fihima ismun kabir." Dua boh nyan dosa sangat rayeuk. Salah saboh judi, yaitu syop chip. Ya, nyang tanyong main aneuk muda nyan, nyang tanyong main chip nyan. Nyan judi, dumna rayeuk dosa. "Qul fihima ismun kabir," ayat Allah nyan. Ayat Allah. Han geupeuamphon dosa malam nyoe apabila hana tatobat bak Allah. Judi online nyan judi nyan. Lam Quran geupeugah, "Yas'alunaka anil khamri wal maisir." Itanyong lé awaknyan bak gata, wahai Muhammad, teuntang khamar dan judi. Qul fihima ismun kabir. Dosa dua boh nyan sangat besar. Han geupeuamphon dosa lé Allah bak malam nisfu Sya'ban apabila hana tobat. Salam musiran ala zina, ureuëng berkekalan dengan zina. Salam han geupeuamphon dosa. Wa akilur riba, ureuëng nyang pajoh riba. Ureuëng cok péng Seunin, Seulasa, Rabu, Hameh, Jumat, Sabtu, Minggu, Seunin, keunan, ya. Péng ngon péng, nyan haram huköm jih. Ya. Salam nyang han geupeuamphon dosa bak malam nisfu Sya'ban, al-aqqal walidaini, ureuëng nyang durhaka kepada orang tuanya. Salam awin namimah, lat-lat mirah punggong meunyoe keu ureuëng tuha, peuadu domba, peumeulhö gob, nyoe jamé peumeulhö manok, jinoe peumeulhö gob dum. Au qati'ir rahim, ureuëng nyang meuputôh silaturahmi. Fa inna haula'i, bahwa sesungguh mereka, la yughfaru lahum, tidak diampunkan dosanya bagi mereka, hatta geurayah inan, hatta yatubu au yusraku, sehingga awaknyan nyang ka gatu bunoe itobat kepada Allah, itinggal buet nyan banmandum, baru geupeuamphon dosa bak malam nyoe. Teukeudi na abu nyang ka gatu nyoe, langsong tobat bak Allah lakée amphon klik, bék peulaku lé, supaya geutanyoe watée geupeuék catatan malam nyoe lé malaikat keudeh u langét, bék roh geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang hana amphon dosa. Enoe nyang dapat ulôn tuan sampaikan, nyang beutôi datang dari Allah, nyang salah pribadi ulôn tuan sendiri. Ya, mak kah? Teugalom tabeuet punggong, tabeuet jaroe, ya, tameudoa bak Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya ureuëng syik kamoe, nyang beususah payah udeb ngon maté sampoe kamoe lahé meukalon donya. Ya Allah, neupeumudah raseuki kamoe, neupeumudah nyang haleue, neupeujiôh hareuem dan riba. Ya Allah, neupeutunyok kamoe dalam taat, dalam ibadat, jeuet-jeuet kutika buroh kamoe taubat, uroe akhirat tamong syuruga. Ya Allah, neupeujeuet kubu ureuëng syik kamoe saboh kubon daripada kubon syuruga. Bék neupeujeuet, ya Allah, kubu ureuëng syik kamoe saboh alue daripada alue neuraka. Ya Allah, neupeugleh até kamoe daripada iri dan dengki, hasut dan benci sesama makhluk di dalam donya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Noh mak nyang dapat ulôn tuan sampaikan, nyang beutôi datang dari Allah, nyang salah pribadi ulôn tuan sendiri. Mak Abu tanyong-tanyong bak gurée nyang laén, teukeudi na huköm nyang mukhalafah. Ya, meunyoe kheun ureuëng jameun, kalau ada jarum yang patah, tolong jangan disimpan di dalam laci. Kalau ada tuturku yang salah, tolong mak Abu jangan dilapor sama bapak polisi. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.